ज्ञानञ्जनाशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै नमः। गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरुदेव महेश्वर गुरु साक्षात् परम ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। वन्दे गुरुनीश भक्तानीश दिशावतारकान् तत्प्रकाशं च तत्शक्तिः कृष्णचैतन्यसङ्गतम् अजानुलम्बितभुजौ कनकावदातौ संकीर्तनैकपितरौ कमलयताक्षौ विशम्बरौ द्विजवरौ युगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ वन्दे श्रीकृष्णचैतन्य नित्यानन्दौ सहदितौ गौरद्वये पुष्पवन्तौ चित्रौ छन्दौ तमनुदौ श्रीचैतन्यमनुविष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपपदमह्यं ददाति स्वपदान्तिकं वन्देऽहं श्रीगुरुः श्रीज्योतिपदकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवं च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथं वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं श्रीकृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादं सहगणललिता विशाखान्वितं च। हे कृष्ण करुणार सिंधु दीनबंधु जगतपते गोपेश गोपिकाकांत राधा कांत नमस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। गीता सुगीत कर्तव्य केमन्न है शास्त्र विष्टर है या स्वयं पद्मनाभस्य मुख पद्मौ विनिश्रिता सर्वशास्त्रमयी गीता सर्वदेवमय हरिः सर्वतीर्थमयी गंगा सर्वदेवमय मनो गीता गंगा च गायत्री गोविन्दनिधि स्थिते च दुर्गकार संयुक्ते पुनर्जन्मनो विद्यते। गीता दीता चयनपि भक्ति भावेन चेतसा वेदशास्त्र पुराणानि तेनादीतानि सर्वशः देवकी नन्दनः कृष्ण गीता पाठेन तुष्यति यथा नो वेदैर्दानेन जगतीर्थौ व्रतादिभिः। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ वंशकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यो एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो मुदीरये। श्रीरूप सनातन भट्ट रघुनाथ श्रीजीव गोपाल भट्ट दास रघुनाथ ऐशय गुसाएर करी चरण बंदन जहाँ हईते विघ्ननाश अभीष्ट पूरण। ऐशय गुसाएर करी चरण बंदन जहाँ होते मिले भाई राधा कृष्णेर जुगल चरण। ऐशय गुसाई जबे ब्रजे কৈলাবাস राधा कृष्णेर नित्य लीला करिला प्रकाश। ओमनेर आनंदे बोलो हरि ब्रज वृंदावन श्री गुरु वैष्णव पदे मजाइया मन। सर्वकर्म प्रारंभे हरेर नाम मंगलम हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे।
तस्सत् ओम तस्सत् ओम तस्सत् ngasi kauruman misiga Damodar thagi Shukla Pakkhagi Ekadashi Tithi Mohan Tithi Asigi Tithi Chidi Sahi Apumbai Manungda Asigumba Tithi Leite Ahenba Tithi Oirava Damodar Haisi Ibungo Sri Krishna Govindana Nilapumba Fundokriba Damodar Thase Loinana Damodar Vrata Damodar Thagi Niyom Sabha Ibungo Sri Krishna Govindana Haiki Haibadi Chahi Mapumai Manungda Tha Tarani Thoina Chahi Mapumani Chahi Mapumai Manungda Tha Tara Mathoina Asum Sansari Mayadalai Rabasu Handak Aigi Damodar Thasiga Vedagi Sastragi Matunginna Aina Niyom Niti Kharapiri Masigi Niyom Niti Se Palon Tobatai Like to say Asumna Athoiba Damodar Thagi Shukla Pakhagi Nasi Kauruman Umise Ekadashi Tithi Loinana Hari Utthana Ekadashi Ibungo Srihari Ashargi Shukla Pakhagi Ekadashi da Soyonoiki Adubu Thataru Nidradala Iriga Ibungona Handak Damodar Thagi Shukla Pakhagi Utthana Ekadashi da Lagna Ibungona Ibungom Nidradagi Mamit Pangna Utthano Irava Ibun Hakulaba Numita Kayamatiti Pari Nasiki Karmase Ulabangsamagi Masamagi Uddeshada Ibun Sri Harina Thataruk Tumle Sumharaga Kasi Hakulak Paga Loinana Ibuogi Aburon Pangmatamsiga Ibuogi Priti Apen Mahaibatu Asiga Hena Athoiba Laite Jagatta Athoibu Oirava Ibungo Sri Krishna Govindana Srimad Bhagavad Gita Granthagi Dwadosh Adhyayda Arjun Bo Nien Thare Sumharega Ibungo Sri Krishna Govindana Matao Arjun Mafamda Kari Hai Ki Sumhai Bada Ambiribala Isan Singh Bhakti Juk Kaurava Adugumlaba Bhakti Juk Ki Aha Mamakada Arjuna Tritiya Bandhav Dhananjay Parthav Arjuna Ibungo Sri Krishna Govinda Ki Mafamda Handak Hanjakhiye Evam Satata Yukta Ye Bhaktastvang Pariyupashate Ye Chapi Aksarama Bhaktang Tasanke Yuga Vittamaha Ibungo Dahangiba Ye Prabhu Aidi Apuma Punamak Nirakar Hoina Si Ibungona Brahma Sadhanta Bugi Hai Loinana Ekadash Adhyayda Vishwarup Darshan Phangangi Vishwarup Darshan Phangakpa Matamda Ibungogi Srishtigi Matamda Aina Yakpa Matamsiga Dibbo Chakhuna Aikin Bhaibadu Loinana Ibungogi Sthiti Ukhi Aduga Iloi Bagi Ibungogi Rupto Haibadi Praloigi Ruptu Di Arjuna ina Pumangam Hide Aigi Aksansi Thak Thak Nikna Khangi E Matamduga Ibungoda Arjuna Hangi Kariyana Hangi Prabhu Mandu Urambaru Punamakudi Kayamatik Fajaraba Jagat Ki Srishti Oiraba Adugumlaba Rup Fajabado Vaina Ubapangi Adubo Iloi Bada Uriba Handaki Rup Sidi Akibagi Mashagni Prabhu Aduna
इबुंगोगी रूप से करी रूप नो आई खंग मंगंद्रे असुमना खुदांगनी लोनरगा इबुंगोगी मुखमदा अर्जुन हंगलको मतमदा जगत की इबुंगो भगवान श्री कृष्ण गोविंद ने करी हारी हंगकी रूप से हे इताव अर्जुन प्रलोयगी आएगी काल की रूपनी हये ब्रह्मांडो पुनमक से लोय वरको मतमदा प्रलोय वरको मतमदा आएगी रूपसी यस्ना लौदोरबा असी हरको मतमदा अर्जुन बिखा निजागी प्रभु आई उमंगमद्रे खांगमंगमद्रे हंदकी रूपसी अदुना अइना पामजरबा चतुर्भुज रूप तो शंख चक्र गदा पद्म इपाई पुहकत्तगी अखोइना लाचरकपा अदुगुमलबा चतुर्भुज रूप तो आई दर्शन फंगिने हाइना जगत की वो भगवान श्री कृष्ण गोविंद की वंदा निरक्प मतंदा इबुगो श्री कृष्ण गोविंदना काल महाकाल की रूप तो थदये शुंभारगा शंख चक्र गदा पद्म चतुर्भुज रूपता बताओ अर्जुन को दर्शन कगन किए लाइनु से अदुगुलबा चतुर्भुज रूप तो अर्जुन फंगी ngasi द्वादश अध्याय दलागा अर्जुन इबुओगी मफम नहंगिमा हे प्रभु निराकार निगमन फबरा ना इबुओगी विग्रह मूर्ति हरि मंदिर दा विग्रह मूर्ति निंगबा अनिसिगी मनुंगा युगोबित तमाहा उत्तम कमनोने जुगी ऋषि मुनि ऋषि पुनमंगना ibungomu objekta ibungogi murti pandana ibungo barmamatni khanduna barmaga loyo jage barmaga tinjage haina ningli amakhagna ibungogi vigrah murti bu laat laga seba taudana ibungo ningi bani se अनिसिगी मथक्ता अथोय बदो कमनो मधुनी आइन खंगिंगी से प्रभु असुमना अर्जुन हंगी अर्जुन हंगको मतम सिगा स्वयं भगवान श्री कृष्ण उवाच स्वयं इबुगो श्री कृष्ण गोविंदना अर्जुन गी नसाय वहंगी पाउकुम असुमन पीरिये मोया वैश्य मनोये मां नीति युक्ता उपासते श्रद्धया पुरोया पेतस्ते वे युक्त मामनः अर्जुन की पाउकुम द सुन्न पीरी इबुमो श्री कृष्ण गोविंदना करी हाय ना हायरी मोया वैश्य मनोये मां नीति युक्ता उपासते श्रद्धया हायबदी नित्य युक्तो इना इबुमोगा संबंध थम्मगा इबुमोबु उपासते उपासना तौरिबा अनिशुबन श्रद्धया थाजबगा लोइनाना इबुमोगा संबंध थम्ना इबुमोदा संजना लैरिबा अदुगुमलबा हंदकी ऐगी पोरोम भक्त लोइनाना ऐबु सेवा तौरिबा ऐगी विग्रह मूर्ति लालिबा इबुंगोने करिहारी जुग तमामतः ऐगी मोक्ता अदुना श्रेष्ठनी लाइनिंगनी सिगी मनुंगा लाइनो सी निराकार होने निंबा हने विग्रह मूर्ति लालग निंबा अनि सिगी मनुंगा विग्रह मूर्ति लात पसिना इबुंगोगी श्रीमुखना तरंग तरंग ने इबुंगोन हाई की अदुना लालिबा विग्रह मूर्ति से हाइबदी हंदक इबुंगोगी छेलिबा सारिबा फिजेतना खराब मकलबा अदुबु अहनबा सिल्ली लाइग्रो सिंह नसी तौरिबा कर्म से इबुंगोगी फिरोई सिंबगी कर्मनी अदुबु मसिगै हेनबा अथोइबा जगत्ता कर्म लैते असिदि कनाना त फंगी असुम हाइबदा मपो कयातदा कुइना तौरक्लबा सुकृति तौरक्लबा अफब तौरक्लबा
maki maraibagda laiba prapda laiba adugumlaba mangsamagi masa masuna handaki ibungogi piroi sinbagi asigumlaba thaukar masi phangni punamakna phangmangamde mapok ki kaya tang puina phanglakpana asigumlaba thaukar masi phangni lairu sing athoiba ibungogi pijet hongiba asigai hena athoiba karma jagat laite loinana brajabum bindabonda ayukta hongi nungthinda hongi tinil sudan hongi dimada anira apula kra hongi lairu sing agoigi asiganabu sahimada amu tha taruk amu hongi ngamladi tha khudingi ibungogi fijet hongadami ibungogi firoi hongadami asi athoiba karmani karma punamatagi sreshta oiraba karmani aduna laigro sing ngasi kauraba numise athoiba numit oiraba ahen manumit oiraba ibungo Sri Harina mikap tholak pada maki abhuron galoina na ibungo na ngasi pangniba loinana damodar thagi Sukla Pakkhagi Ekadashi handaki Uttan Ekadashi haiba numitto nasigi numisiga thoklaba ahen badinoiraba taujariba pula bangsamagi macha amagi anik tauriba pumapuna makse ibungogi priti gi tamagta taubagi shraddha galoinana ibungogi Sri Charonda ngasi tauriba karma pumapuna makse ibungo Sri Krishna Govindagi Sri Charonda apumba punamakse somorpon tauriya sumhariga tauriba pumba ngasi karma punamakki asi apumba punamakse ibungogi Sri Charonda jalanjali kathoye sumhariga tauriba karma siga ngasi pula bangsa sigi angang si nayetana kunsinung sangana mapa mama ahalaman jokena kunsito noina palmei tama ngasi kambir mayam punamagna ibungo Sri Krishna gi Govinda gi Sri Charonda pai punamagna ashirvad Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare Ram Shri Shri Gita Mahatmyam Gita Vinidyan Partha Gita Sarvottamam Gita Jnanamoytyagran Gita Jnanamovyayam Gita Chattamam Sthanam Gita Paramam Padam Gita Paramam Gujjam Gita Paramam Guru Gita Shrayanti Sthami Gita Paramam Griham Gita Jnana Samasritiyo Trilokiyam Palayamiham Gita me Parama Vidya Brahma Rupano Samsaya Ardhamatra Niti Munir Vachi Padatnika Gita Namani Varsami Gujjani Shilapandavo Kirtana Sarva Papani Milem Yanti Daksaran Ganga Gita Chagayotri Shita Shaktya Prativrata Brahma Bolir Brahma Vidya Tri Sandhya Mukti Gaini Ardhamatra Chidananda Bhavagni Bhranti Nasini Vedatrayi Parananda Tattvartha Jnana Manjari Itettani Japenani Dandaro Nijjalamanasa Jnana Siddhing Lavena Nityam Tathante Paramang Padam Jadjat Karmochu Sarvatro Gita Pada Pakirtimat Tat Karmochu Niddusu Dhutva Punutumapnuat Suto Vacho Gita Suto Vacho Mahatmyo Metad Gitaya Krishna Praktam Puratanam Gitante Pathate Yastu Yathattu Folo Bhaga Bhavet Gitaya Pathanam Gitva Mahatmyam Nojva Yohopote Vritha Pathaphalam Tashyo Sromaya Bodharita Etan Mahatmyo Sangyuktam Gita Pathan Karati Yaha Shraddhya Yaho Srintevo Paramangatimaknuat Srutva Gita Artha Yuktam Mahatmyam Yaho Srinticho Tasya Punya Phalam Loke Bhavet Sarva Sukha Baham Om Tassat Om Tassat Om Tassat Sri Sri Govinda Charana Arvindayas Tasya Hriday Samarapayami Namo Swaha
ओम शांति ओम शांति ओम शांति